No kui sa viimasel ajal ringi vaatad Eestis, Tallinnas täpsemalt, siis iga vend sõidab Ferrariga, Lamboga, Porschega ja 4-toalised korterid kuskil kesklinnas. Mingid vennad söövad kalamarju. Kes see? Anna mis see kõik. No. Need ühesõnaga, inimestel läheb hästi ja me tahame, et ka teil läheks hästi. Nii et täna me võtame ette siis mõned, kuidas nüüd öelda siis, rikkamad inimesed. Investorid, meie sõbrad. Meist rikkamad inimesed. Kindlasti. Kes on palju targemad, kes on palju rikkamad. Ja ühesõnaga me küsime neilt siis väga lihtsa küsimuse. Kuhu panna 1000 eurot, kuhu panna 10 000 eurot ja kuhu panna 100 000 eurot. Ehk siis siin on absoluutselt kõikidele. Alustavale investorile, see, kes on natukene juba siit-sealt natuke coini kogund ja sellele, kellel on juba nagu normaalselt rahana. Nii mõnigi õpib siit videost täna ja mis seal ikka, võtame kohe esimese küsimuse ette. 1000 eurot, kuhu paneksid 1000 eurot? Mina ostaks paar raamatut, õpiks sealt paar asja, saaks aru, mis ma teha tahan, aretaks sealt ennast nagu mingisuguse hobini, mingi asjana ja mingi hobini asjani, mis tooks mulle nii-öelda lisa revenue. Ja siis sealt juba läheks edasi investeerimise asja peale. See oleks minu investeering. Ma arvan, et ma jaotaksin selle nagu enam-vähem võrdseteks tükkideks. Ma ostaksin maailma suurimaid ettevõtete aktsiaid. See on see, mis ma teen. Ma lihtsalt jätaks selle sinna. No vaatame, mis siis eksperdid meist paremad inimesed räägivad. No nii, Marko, ütle meile siis palun, sina kui edukas investor, kuhu sa paigutaksid? Alustame 1000 eurost. Ma nii vähe raha ei olnudki alguses. 1000 euroga ma vist ostaks mingi mobiiltelefoni ja hakkaks suunda mudima reklaame tegema. Saime just puida. Nagu teie teete umbes, aga prooviks veel edukamalt ja rahvusvahelisemalt teha. Esiteks peaks hakkama õppima. Ostad paar raamatut, käid paaril üritusel, et saad nagu veits targemaks. Ja siis teiseks peaks hakkama tehingut tegema. Ehk et ma võtakski nagu pool sellest rahast, ostaks mingid raamatut, käiks paaril kursusel, samal ajal siis rakendaks neid teadmisi. Ehk et ostadki Balti börsilt mõned aktsiad, ma ei tea, ühe LHV aktsia, ostad, käid kaubamajas, Selveris lööd 20 euri laiaks mingi asja peale, samas paned 20 euri kaubamaja aktsiasse. Kraanist lased vett kodus, siis samal ajal paned 10 euri Tallinna Vee aktsiasse ja et põhimõtteliselt nagu hakata tunnetama niimoodi, mis seos on nagu päris elu ja siis selle finantsturgude vahel. Õpid aktsiatehinguid tegema, õpid mingid fonde ostma, näiteks läbi teise samba, kolmanda samba või siis lihtsalt ostad ETF-e. Ei ole mõtet kõike panna ühte kohta 1000 euri ja siis loota rikkaks saada, et siis sa ei õpi nagu midagi selle raha. Kui hakata 1000 eurot investeerima ja ütleme, sa saad 12% aastast tootlust, et ma kujutan ette, et kui sa teed mingid videosid või midagi siukest suunamudimist, siis on sul oluliselt lihtsam see 8000 teenida, kui oodata 18 aastat. Ühesõnaga ma pigem teeks mingit siukest ettevõtluse laadset asja, et ma ei hakkaks ta raha kuhugi aktsiaturgudele või sellistesse kohtadesse panema. Et sa pigem siis soovitaksid, et leida mingisugune asi, mis rohkem endale meeldib ja keerata see enam-vähem hobiks või? Pigem siis esimese 1000 paneks sellesse, et ehitada üles enda mingi tulu teenimise võime. Kui sina tahad investeerimisteekonnaga alustada, siis tee seda Changes nagu ka meie. Ja meil on sulle ka promokood, kui sa veel ei ole kasutaja, kasuta koodi AZRobin20, osta 20 euro eest krüptot, aktsiat ja saad 5 euro eest endale Bitcoini portfelli. No ma huviga ootan tegelikult, nagu ma juba siin natuke saime teada, natuke tahaks veel teada, millest nad räägivad, siis ma arvan, et kõik, mida nad soovitavad meile. No esiteks vaatame, kas see sobib meie nagu visiooniga, eks ole. Tunnel vision. No vaatame ja lõpus teeme ostud. Ja lõpus teeme ostud. Ja näitame, kui lihtsalt see asi käib. Vaadake video lõpuni ja näete, mida me ostame. Just. No nii, Katri, palun ütle meile, mida sa teeksid 1000 euroga? Ma ei tea, tehniksin juurde. Kuidas see käib? Kas see 3. sammas on? On. Kas sa arvad, et see on hea mõte või? See on nagu pool kohustus. Kui sa investeerid siis kuni 15% brutopalgast ja maksimaalselt 6000 eurot aastas, siis riik maksab sulle selle pealt tulumaksu tagasi. Ehk see on nagu tootlus maast leitud. Näiteks, kui sa paned indeksfondi, siis sa saad lihtsalt seda tootlust, mis iganes see seal on. Aga kui sa paned selle läbi 3. samba sinna, siis sa saad seda maksusoodustust. Mul on tunne, et see on kõik rikkad investorid on juba seda kasutada. Ja, aga see on siuke mingi secret code. Cheat code. Ei ole secret. Liigume siis natuke suurtemate numbrite juurde, paneme ühe nulli otsa, 10 000, siis sellega teeksid. 10 000 on selline raha, et see on nagu paljudeks suur raha, paljudeks väike raha, aga ma võib-olla, kui on selline mõnus algkapital juba käes, ma natukene mõtleksin, et kas sellega raha juurde teha, sest
väga tihti mingisugused head ideed toppama sinna, et ma ei saa seda teha, siis mul pole algkapitali näiteks. Et mina mõtleks eelkõige selles suunas, sest et sa võid ükskõik kui palju säästa, ükskõik palju investeerida, aga lõpuks see suur muutus tuleb sealt, kus hakkad teenima lisatulu. Kas sa laenudele ei mõtle, laenu andmise peale? Mul on sellega lihtsalt olnud paar sellist kehva kogemust endal ja puhtalt isiklikult ma seetõttu olen natuke selline hell. Et igasugusele suvanaabri Jürile ikkagi sularahas 5 tonni ei laene ja ütled, kuule, too mulle 2 nädala pärast tagasi. No seda mitte, mis leping see muidugi on, et kui sul on mingi hüpoteek kuskile peale pandud, eks ju, et intress on mingi päris kõrge. 2014 aasta detsembris oli mul 10 000 euri portfell ja see oli investeeritud siis niimoodi, et 31% oli investeeritud Balti üksikaktsiatesse. Tallinkit, Kaubomaja, Olümpikasiinot oli siis mingid erinevaid aktsiaid. Näppisin neid Balti aktsiaid natukene, 41% oli ühisrahastuses, ehk et sai ühisrahastusportaalide kaudu laene välja antud. Nende kaudu andsin siis 10 euro kaupa laene välja ja kokku siis, ma ei tea, mul oli 4000 euri umbes laenudesse pandud ja siis 25% oli veel rahas toona ja sellest üks osa oli natuke hõbedas, mul olid hõbemünte, mis peale 4 aastat ära oksudeerusid ja millega midagi peale hakata. Ja siis natukene näpotsaga oli siis ka fondides, et mingi indeksfondi oli nostud. Oma teadmistega praegu, mida sa teeksid selle 10 000-ga? Kas sa teeksid samamoodi või sa muudaksid midagi? Ma arvan, et üsna samamoodi. See on ka piisavalt nagu väike raha, et siis sa nagu saadki nagu üksikaktsiaid osta, saad indeksfonde osta ja saad mingisuguseid laene anda välja. Ega tegelikult nagu väga palju rohkem teha ei saa. Kui sa tead, et sind tegelikult investeerimine huvitab ja sa tead, et see 10 000 ei ole viimane raha, et sul tuleb nagu nii-öelda peale ka, et siis võib sellega ju ka ikkagi passiivselt investeerima hakata, et kas siis pannagi nii, nagu te ütlesite, indeksisse või osta mingeid võlakirju või anda laenu. Ja et 10 000-ga ma katsuks otsida siis mingid turust paremaid diile ka, et tegelikult et see indeksfond on nagu hästi laisk lahendus, et sa ei viitsi ise mõelda. Sõltub, mis su eesmärk on, et kui sa tahad pensioniks endale leivaraha, siis on see fine, aga kui sa tahad rikkaks saada natuke varem, siis ma mõtleks midagi muud välja. Aga siis küsime Jaagu käest otsa ära, nagu Jaak räägib rikkaks saamisest. Kuidas saada rikkaks, noh? No ikka tegelikult on 3 varianti. Üks on see, et sul on kõva palk ja paned 50% kõrvale, läheb 10-15 aastat aega ja siis oled umbes miljonär. Siis natuke kindlam viis on teha nii, et sul on palk, aga sul on ka mingid optsioonid või osaluse võimalus seal ettevõttes. Kõige sagedasem viis ikkagi rikkaks saada on läbi ettevõtluse, nii et ja ettevõtlus saab ka kahte moodi teha, nii et sa ehitad midagi valmis ja müüd ära või siis nii, et sa ehitad valmis ja see toodab sulle raha. Mis see kõrge palk olema peab, eks ma siis 20 aasta pärast miljonär, see peab ikka väga kõrge palk olema. Kuskil 5-6 000 eurot võiks sul see palk kätte olla. Et mul endal näiteks vend ja paar sõpra on niimoodi saanud umbes 10-15 aastaga miljonäriks, et töötasid kas Eestist väljas või IT-s või sageli on ka nii, et sa oled näiteks mingi commissioni peal, et oled kinnisvara vahendaja või ma ise müüsin raamatuid USAs, et mingi selline äri, kus sul on mitte siis tunnipalk, vaid protsenditasu. No kui me paneme ühe nulli veel otsa, siis sellele 10 000-le jõuame 100 tonnini. Jaak, me paneme nulli otsa. Jah, sööme kalamarja siin. Me panime nulli otsa enne. 100 tonni on hea, ma just investeerisin 100 000 paar nädalat tagasi, ma andsin ühe laenu 18% oli intress ja tagatiseks oli üks korter. Et see 100 000 on just selline hea diilide raha minu mõelest. Et kinnisvaras näiteks päris palju selliseid tagatisega laene sa saadki anda umbes alates 100 000. Ja näiteks sa saad osta siis selliseid väärtpabereid, mida tavainvestoritele ka ei lubata müüa, et näiteks pankade tagamata võlakirju või kui sul on lihtsalt said päranduseks 100 000, et siis ja sa ise ettevõtlusega tegelda ei taha, et siis selle ma võib-olla hajutaks siis kuidagi niimoodi ära, et natuke kuhugi hoiusele ja natuke mingisse võlakirja ja võib-olla mingi aktsia ka või siis kui sul seda raha otselt väga vaja pole sissetulekuna, et siis pane see indeksfondi ja tee oma igapäevatööd edasi, et siis see 100 000 jõuab juba kasvada seal indeksfondis ka. See on selline summa, et kui sa praegu seda kuhugi paned, siis keegi täpselt ei tea, mis tulevik toob. Ma mõtlen selle peale, et äkki oleks hea panna see mingiks ajaks tähtajalisele hoiusele, sest vahepeal olid need hoiuste intressid ülimadalad, see oli täiesti pointless nagu hoida see raha. Ja kui juhtub, et elu mängiks sulle kätte mõne hea diili, mida võib juhtuda eriti just sogastel aegadel, kui mõnel inimesel hakkab või ettevõttel tekib raskusi, siis võib-olla see on suurepärane võimalus seda summat kasutada, sest et tegelikult häid diilid teha igal ajal.
aga võib-olla sellistel sogastel aegadel pisut isegi nad huvitavamad. Selle rahaga saab juba nagu mingi kinnisvara osta. Ma ütleks, et baas on suht sama nagu aktsiad, fondid ja laenud ja siis tuleb kinnisvara juurde lihtsalt. Mis sa ise arvad, kuhu suunas praegu see market meil liigub, et sinu enda arvamus puhtalt, et praegu vaatame Andreiga õhtute portfelli siin ja vaatame, et toed kurat ilus on, kõik on rohelises. Ma arvan, et kõik liigub nagu üles mäge enamus osa ajast. Turud on puhtalt inimpsühholoogia tegelikult ja inimpsühholoogia on enamus ajast ahne. Ehk et kui sul hirmu ei ole, siis sa oled suht ahne. Mis seis on kinnisvaras üldse? Sina oled kinnisvara spetsialist. No ma arvan, et niisugune lemmik lause kõigil kinnisvara inimestel on sulle öelda, et kodu ostmiseks on alati õige aeg. Ehk siis väga vahet ei ole. Et ma arvan, tasub vaadata ja praegu on niisugune turg, kus kui sa leiad midagi, et siis sa võid suht julgelt hinda alla ka küsida ja vaadata, kas tullakse vastu või ei tulda. Turutingimustel praegu võib-olla kinnisvara ei ole esimene koht, kuhu hetkel vaadata, aga kui sa nüüd päriselt tahad kodu osta ja et ikkagi, et sul on vaja seda, siis ma arvan, et kodu ostmiseks ei ole mitte kunagi halba aega. Mis su enda taktikad praegu on, et kuhu poole sa vaatad või mis su enda mõtted on praegu turul? Teine pensionisammas jookseb nagunii, siis ma olen lasknud raamatupidajal 3. sambasse kanda maksimumsumma, see on siis 500 € kuus ja siis ostangi iga kuu 3 indeksfondi, SP500, Nasdaq 100 ja siis MSCI World indeksit. Siis ma maksan kinnisvara laene tagasi iga kuu. Ma arvan, mul ongi portfellist kõige suurem osa laenudes, võlakirjades ja intressiinstrumentides. Ja aktsiaturult mul on ka pankade aktsiaid ja siis naftafirmasid ja relvatootjaid. Relvatootjates sa oled ammu juba sees või nüüd hiljuti? Ma alustasin siis, kui Ukraina sõda algas ja suurendasin siis, kui Saksamaa ütles, et nad hakkavad ka oma sõjaväega üles ehitama. Mul on peamiselt Saksa relvatootjad. Aga praegu millessegi nagu aktiivselt nagu investeerid ka või praegu vaatad rohkem ringina? Pidevalt üritan osta sellist ettevõtet nagu Berkshire Hathaway, mis on siis see Warren Buffetti konglomeraat. Miks just Berkshire? Ja ma arvan, et ta on natukene selline turvalisem kui indeks, et seal ei ole seda tehnoloogiasektori osakaalu nii suurt ja võib-olla ei ole nii üles hinnatud ka. Mis on nagu need võib-olla mingid paar soovitust, mis sa oled ise õppinud ja mida sa siis kogemuse pealt oled nagu aru saanud? Panna nagu asju kirja, kui sul on mingi investeerimisidee, siis pane see lihtsalt kirjuta paberi peal välja, mõõda oma investeeringut ka, et kui sa mingid investeeringut teed, proovi lihtsalt ülevaadet pidada, kus sul mingi raha on. Teiseks aruta paari sõbraga, kes ka investeerimisega tegelevad mingid ideid. Et kui sul tekib mingi idee, tahaks midagi osta või midagi müüa, siis ma alati põrgataks selle oma sõpradega läbi. Ma arvan, et number 1 asi, kui me räägime noorest inimesest, on see, et millised inimesed on sinu ümber. Sest sest sa ei saa sellest üle ka ümber, et need inimesed mõjutavad sind nagu räigelt, et kui sa suhtled inimestega, keda investeerimine ei huvita, areng ei huvita mingid need teemad, siis sa ise lõpuks oled ka sellest nagu mõjutatud. Et inimesed kipuvad seda investeerimist natukene nagu ettepoole panema tulu teenimisest, et kui ma käisin koolides esinemas, siis sageli lapsed küsisid, et mul on 100 € säästetud, et mis aktsiasse ma pistan, et ma rohkem kunagi tööle ei peaks minema, et tegelikult see investeerimise kasu tuleb ikkagi sealt kuskil paari miljoni juurest, kui sa teenid miljoni pealt 8-9% aastas on ju. Aga et kuni selle summani on ikkagi nii, et tegelikult ise aktiivselt liigutades ilmselt sa teenid rohkem kui seda aktsiaindeksit ostes. Ja ideaalis võib mõlemad teha, et mulle hästi meeldib see 50% klubi mõte ka, et ühelt poolt pool kuluta, pool säästa. Ma teeks samamoodi ka, et nii-öelda pool sissetulekust tuleb investeeringutest, teine pool tuleb ettevõtlusest. Kui palju näiteks üksikaktsiaid portfellis üldse hoida oleks mõistlik? Väga üksikaktsiaid ei ole üldse mõtet nagu hoida. Et mulle nad nagu ei sobi väga hästi selles mõttes, et nad tekitavad liiga palju emotsiooni ja teiseks on see, et üksikaktsiat ostmisel ei ole investoril enamasti mitte mingisugust eelist. Fondid on selles mõttes paremad, et ETF-id ei tekita nii palju emotsiooni. Sa krüptosse ka usud või üldse ei usu? Ma vahepeal uskusin nagu päris palju, siis ma kaotasin mingi 30 000 € seal ja siis nüüd ma usun natuke vähem, aga mul ikka on Bitcoini ja Ethereumi. Mis sa nagu praegu soovitaksid teha, kuhu nii-öelda oma võib-olla siis raha siis praegu paigutada või siis üldse praegu hoida natuke või mis? Eestis on siin mingid võlakirja pakkumisi olnud mõningaid, et siis nendest olen proovinud osa võtta, sest et rasketel aegadel on nagu kõige parem asi on see, kui portfell
sulle sissetulekut tekitab. No mis me siis teada saime? Algainvestor võiks võtta ikkagi natuke sellise tagasihoidlikuma liikumise, võib-olla indeksfondid sobiksid. Esiteks natuke õppigu. Õppigu kindlasti, ma arvan, et see on väga mõistlik, lugege raamatuid, viige ennast asjadega kurssi. 3. sammas ka muidugi, ärge seda unustaga. Teeme kohe siis mingid liikumised ära. Teeme liikumised ära. Mina usun endiselt Bitcoini. Bitcoin to the moon või? Ma ostan Bitcoini ja Andrei, ma ostan 181 euro eest, mis mul on Change Appis ja näed, sinu positsioon on avatud. Olo ütles, peaks vaatama ka SB poole, ehk siis USA 500 kõige suuremat ettevõtet, mis on pandud siis ühte sellisesse puntrasse. No mina ise ostan siin siis 90 euro eest SB 500 indeksit ostan seda 90 euro eest. Näed, siuh, let's go, valmis. Ja siis ostan ka Invesco Nasdaq SA indeksit. Jälle 90 euro eest. Põmm. Pai, pumm. Ja siis ma siis ma tead, ma teen sinu takud ka. Ma ostan Bitcoini ka. Aga ma ei osta võimendusega. Lihtsalt tavalist Bitcoini 20 euro eest. Siuke väike selline. Mina võtan ikkagi ühte teistkülgot ka. Minu nimi on Tiiter ja ma ostan seda. Tšing! 194 euro eest läks veel. Tehtud. Ja. Tegelikult oli päris tore video, väga õpetlik. Me oleme nüüd, Andrei ja Robin on harivad inimesed. Me harime teid. Kas 2024 võiks olla see, me muutume. Andrei ja Robin hakkavad koolis õpetama? Ei hakka. Nagu Raivo Ein. Ei, lõpetame selle pulli kohata. Me tuleme, räägime teile investeerimisest koolides. Kutsuge, palun. Ei, lõpetame selle pulli ära. Ühesõnaga, sõbrad, kasutage Change'i koodi ka. Saate investeerida nagu meie. See kõik, mis me siin täna rääkisime, ei ole financial advice, lihtsalt ütleme. See kõik on... Inimeste enda kogemus. Just. Nii et olge ettevaatlikud sellega. See ei ole naljaasi. See ei ole naljaasi. Aga investeerida tasub ja ma loodan, et te seda ka teete. Nii et ühesõnaga, sõbrad, olge tublid. Näeme järgmises videos.